By the way, nĩwĩwie ve andũ maendie kotinĩ kũya Mombasa. Kwĩka ata? Meenda former Nairobi governor Sonko asiĩwe kwĩtya kĩvĩla kya Mombasa kana any other elective position. Nĩkĩ? Nũndũ nĩwaimpeachiwe nĩ mbunge ya county Ilovi na mbunge ya Senate yakwatĩlĩla impeachment isu. Rĩu makosa ala waimpeachiwe, ndaimpeachiwe, yu maũndũ nathelile, yu kokote, kĩsũngũ kote fresh. Eh? Nĩngũlilikana no naũtavĩtye. Wakĩthio ekyo, wakĩthio ekyo. Watavĩtye na? Na ũkũlĩtye atĩ mũndũ aimpeachiwa ĩ, nĩwaimpeachiwa ĩ. Aile, na aĩ na makosa ĩ. Aile kwĩtha ayĩtye ta Waititu na so. Okay. Ndiakĩkwonza kana ngeka ata. Isi, ve syĩndũ syĩtawa nĩ mũsũngũ grey areas. Na katiba kana mĩao ĩthĩthaa ĩsũngĩĩte kĩla ĩkũlyo ĩtonya kumĩla ĩũlũ wa mĩao. Ĩĩ. Na nĩkyo kĩtumi wĩw'aa kũmwe ũkew'a tũendete kotinĩ kũmantha interpretation ya koti. Ĩĩ. Kana kũmantha ũtao wa koti ĩũlũ wa issue fulani. Ĩtwalyũlĩle. Ĩtwalyũlĩle. So, kwĩ syĩndũ syĩtawa grey areas. Na I think yu alĩte ĩno ya Sonko nĩ a grey area. Yani nĩ ũndũ tũtayĩthĩla nthĩnĩ wa w'o. Ĩĩ. Why? Vaa ve governor ũnaimpeachiwe. Aimpeachiwa nĩ mbunge, aimpeachiwa nĩ Senate. Senate. Lakini nũnaendie kotinĩ kũleana na kyaũ? Na impeachment. Na impeachment. Na koti wĩnetha kumya ũtwi ĩũlũ wa ĩkoani yĩu kana ĩũlũ wa appeal yake. Nao tenets sya law itwĩa, "You are innocent until you are proven guilty." Yani ndwĩ mavĩtyo kũvika ũkwatĩkane na mavĩtyo. So, isu nĩ a grey area. Na maybe asu maendie kotinĩ nĩmeũtũtetheesya kumana na ũndũ ũtw'ĩo ũkwĩsa kuma. Ĩĩ, by the way. Yu nĩmeũtũnenga ũsũngĩo wa makũlyo ala twĩthĩĩtwe tũyĩkũlya. Ũndũ no ũndũ wanzaanĩisye atĩ, nĩ issue ya nzaanĩie atĩ, Sonko, eka twasye mũndũ nĩwaimpeachiwa nĩ mbunge nini, mbunge nene ya, nĩsĩ impeachiwa, esĩlĩtwe mĩao. Ndũimpeachiwa vate mwĩao. Na ve mwĩao ũla ũtũmĩwa ũimpeachiwa. Ve komiti ĩla yĩkalaa nthĩ, ĩkavĩtũkya impeachment yaku ĩkeka ata, na ũyĩsa kũimpeachiwa nĩ Senate. Senate ũmanya nĩseũvasye mĩao, kana mbunge. Yu amina ũithi kotinĩ. Na we koti ndũnaũtũnga ĩngĩ kwĩtha wĩ positioninĩ yaku. Na position yaku nĩyoswa na ũu nĩwathela. Yu wĩ guilty. Kana wĩ innocent. Aya, yu nao mĩmbĩ ĩla yĩla ũmũsiĩa nĩ EACC, IEBC. Ti clearance ĩla yu ateti mamanthaa ĩla mekwĩtya ivĩla. Ĩĩ. Ĩla ũmantha clearance kwa EACC, akamantha clearance kwa DCI, nĩ kenda yu mwisho yu athi kwa IEBC. Na koti yu ndwaĩle ũmbĩa, nĩw'o koti nĩwamũprove innocent. Nĩ kana ambĩĩe ĩngĩ. Nĩwĩsĩ koti wamina ũmũprove innocent. Makosa aya waimpeachiwe maivo. Lakini yu ndũnesa ũmprove innocent, ndũnesa ũmwova. Na ũisyoka ĩkũlya ĩ, vaa twĩ na ĩla kesi twaneenea ya Aisha Jumwa. Ena kesi ya corruption, ena kesi ya ũaani. Ya ũaani. Na koti wĩasya, okay, campaign nĩvyũvie mũno, nũkũnwa mũno. Eka tũkũĩsye kwani ĩ. Mpaka mwei wa 9. Mpaka mwei wa 9. Koti ũte ũkũlya ĩ, akasinda kĩvĩla kĩu kana ndakasinda. Ĩĩ. So nao tofauti yĩ vana vaa kwa Sonko vaa, okay. Eka tu Wamba ũvĩta. Woneka ĩngĩ ũkaimpeachiwa ĩngĩ. Wethwa na mathĩna ũkaimpeachiwa. Ũkaimba makathi kũimpeach na. Yeah. So nĩvo ngũkwĩa twĩ na a lot of grey areas. Yani, kũndũ tũtaĩsa ĩthĩla ĩngĩ, kĩmĩao, kĩkatiba, na maybe yu petitioners aya maendie kotini nĩmeũtũtetheesya tũelewe. Na andũ nĩmavũthisye Mũtũnga mũno ĩla Mũtũnga wavikie vandũ asya. Aya, yu Waititu ndanaĩ katika nominations sya UDA, UDA. Syo governor wa Kiambu. Wa Kiambu. Ĩĩ. Now, nĩ kenda mũndũ athi katika nomination, kyama kyake kĩla ũkũũngamaa kyo kĩnanenganaa list kwa IEBC. Ĩĩ. Kũu IEBC mataĩtha na objection kana kwasya tũikwenda Waititu. Aiye. Kyama kya Wiper kĩnenganĩte ĩsyĩtwa ya Sonko kwa IEBC. IEBC maĩle kwĩtha na objection. Makasya ũũ nĩwaimpeachiwe. Na IEBC nĩyo yaĩlolea. IEBC nĩyo yĩkaa vetting ya ũsakuani. So, IEBC nĩyo ĩkamakĩlea mwiso onthe ala makethelevesha. Sonko ona asikatwa, endee o kwĩtya kĩvĩla. So, yu nũkwona twĩ na kwĩ syĩndũ mbingĩ syaĩle kwĩthĩa siisiw'a. Na nĩkyo kĩtumi wĩw'aa katiba kayĩsaa ũseũvw'a kakethĩa ke 100%. Vava Mũtũnga wavikie vandũ asya, "Endai kwawe." Jaji Mũtũnga, jaji mũnene Mũtũnga. Aisye endai kwawe. Aendie, aisye enda kwawe. Aisye endai mũkũne wa ititi mwone, nĩkyo kĩla kĩna. Aisye wĩtawa alternative dispute resolution. Wĩthĩe ti saa syonthe kĩla kaũndũ kotinĩ, kĩla kaũndũ kotinĩ. Aisye amwe twaĩ. Makwani amwe, endai mũkũne wa ititi nengĩ. Nĩ mũvaka ĩtwe manolo ũsongete. We nũwe wĩsĩ vawa ĩ, no ũla wĩsĩ vawa ĩ. Ai, endai mũsyĩ. So alternative dispute no ĩkũnio we. Ĩ, we. O anabii. Ĩkakũnio mũvoyi. Ĩ, Mũtũnga ineena ĩ. Nĩwonie mathi masiĩthye. Nũndũ yu ona nũĩ jaji nũsanĩw'a ĩ. Nĩwe aiye nĩ nye mũvaka waiva, nake mũtivĩti asya waiva. Iwe wĩ jaji wĩka ata, na ngũsĩ no nomo. Na wendo aivo na wendo aivo maiva mũvaka. Na mũtumĩa ũla weekĩie mũvaka ndevo nĩmakwie kana nĩ kakanzũ na ndwĩ mũtonya matwavo. Ĩka ndai mũsyĩ ĩngĩ. Ma problem. Mũtũnga ameie mathi makũne wa ititi mama. Ĩ, jaji nĩwe mwene wĩa wake, makoti methi nĩwe wĩa wake. Ũkathi makotinĩ akwĩthaa ũvusi mwingĩ mũno. Boniface nũnangũnĩie studio. Vai CCTV. Vai naĩ mũndũ ũngĩ. Vai naĩ mũndũ ũngĩ. Njavi sya kũlea zinye ndinaona. Nye ndinaona. Nina busy newsroom nĩnasyaĩtye. Kwanza ona ndinekalĩte nĩsyaĩtye kũu. Jaji ũkũlya ngũsĩ ya nũnakũnwe nũ. Tinye, tinye ngũniwe ũkwe nĩ mwĩĩ wakwa, ninye pu nĩ ngũniwe kovi. Na wasya nĩ vaa vena black spot. Nakwa nĩ nakwa ũla mũkũnani ayũngama ayasya, ngaũngama ngasya vandũ vuvu vailyĩ, ona tũisomane naku no nĩthe nake. Mũtũngaisye yo lo kũnanie kovi. Vathi vekiwe kayolo. Kayolo vau. Malivenja pa ukavamba. Iko na kũnanie ĩva mambo. Wewe mwana wa sia kĩthitũ kĩja kwa bĩbĩ. Soka mũthumbĩnĩ. Ai vandũ va kũtũmĩa Bible. Tũtũmĩe kĩthitũ. Ĩ, mbisũ yĩuĩte. Yu ndaketũ ta tũyĩũthya mbisũ. Nyebo nĩwenya mũtinda nĩvĩta kana. Nĩngũthũkũmaa ne nthĩ aya na uaminifu na nĩla nĩ mũĩkĩĩku. Ndika mbesa ya mwene nthĩ na nĩngũthũkũma kwĩa nũndũ Ngai ũkũndethya. Kile. Kile mbisũ. Navĩtũkania. Kĩthitũ. John Tiaka, siata. Andũ metha mena discipline. Ĩ, nũndũ Bible yamwĩthiwe ngũĩ nĩ kĩla mũndũ. I remember ve mwana waendete kotinĩ wa Kiambu kwasya Bible ndĩkatũmĩawe kotinĩ. No mũlilikana tene. Yeah, I remember such a case. Na nyie nona ata ngũ support. Nĩkwĩthĩwa andũ nĩmeyumanĩsye mũno ũndũ kona nange. By the way. Meyumanĩsya matũmĩe Bible naĩ. Saingĩ yakwa nĩnĩsa ũsũanĩa ta ndia. Akũlya ĩ. Ngethukĩĩsye yu ũndũ yu tũkaĩte nĩ ũtongoi mũthũku. Atongoi mekwĩkanĩlya mĩkanĩlye, yani, mekũya malĩ ya mwene nthĩ. Na mũtongoi ũsu nĩwookĩlilye Bible. Ngũkũlya Ngai no. Ngai. No ũndũ ũte Bible yaku kwani wĩkũthiwa ũu? Wĩtĩkĩlĩte syĩndũ ii nĩkĩ? Ĩĩ. Mũndũ aũkĩlya Bible kotinĩ aneesĩ Ngai nũene ũkĩtokengana. Na Bible nĩ yake ya Ngai. Kwoko no kũvoa kũkathe. Ne, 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 ne. Kana kũkawaa mangũ. Ngĩkũlya Ngai kwani koiwĩkanĩasya mbolo, yani. Kwani wĩsaa kwanzi? Oh, nĩ mũndũ ũno akĩtokengana, we ũthĩte mũũnda. Bible ĩno, Ngai nde, Ngai wĩ kuo, kuo. Mwana ngesa kwĩtha nĩ PA wa Ngai kana akandia. O nĩ Raila, ĩthe wa Raila wasyanewe masaa 5. Ona ngwa nĩ, Yani, ti mũtheu. Lakini ve maũndũ amwe nyendete kĩla nyie nĩ Ngai ndũmĩ. Ũkĩliwa Mbaivo yakwa na nĩngwasya ndeto yakwa nĩ ntheu. Nĩwĩsĩ nesa wĩka ũkengana. Wĩka ũkengana. Ũngĩ asome e lũnjinĩ, aisoma Mbaivo ĩla syĩoa lũnjinĩ, nena kĩveti kyene. Soma mĩsoa. Ai Mbaivo nĩ entertainment ya. E lũnjinĩ na kĩveti kyene. Nesoma mũsoa vu. Matengwa. Aimwonasya ũũ nĩwe mũsoa. Mbaivo yakwa. Ũndũ mwendete wĩka mũiwĩka. Mamu, najua inye nena vata ndinamo. Ngai mũkũa vyũ. Sitima nĩvoesya kĩkĩngĩnĩ tu. Sasa Mbaivo, ũmu entertainment na nĩ kĩveti kyene na mũũme, mũsoma tũmĩsoa, tũmĩsoa, tũmĩsoa. Mwamina ũsoma, muma na kũsoma. Ngai, nĩ Ngai yu. Kana o mũsee wa mũndũ na wĩna ka slay queen. Ĩĩ. Kana wĩ kĩveti kya mũndũ na wĩna ka Ben 10. Yes. Nĩ mũvua Mbaivo mũsome. Mũkwe, mũsomete. Nona, ũsoma no mũsome. Bahati yenu, mũsome mbe. Na no nĩ mũsome, mwamina ũsoma. Ngĩmũkolany'a mũikwamana. Ũka kumw'a vuvu ĩla ngwenda nĩ Ngai. Soma Mbaivo yakwa mũsyoke mũthi va. Ĩlũnjinĩ ũvuĩte u. Kĩveti kya mũjanja. Ũvuĩte u, ũisoma vau Mbaivo, ũndũ andũ makathi ĩtunĩ ya mwenyu. Nĩ Ngai vate ambo mpaka kũkũuma. Ĩkya Mbaivo ĩsu Satani. Nyie nonaa Ngai, lakini mwa, nĩkyo wonaa Ngai ewe wa matei mũno. Ewe wa matei. Serious. Na yu Ngai nĩ wa matei we. Ewe wa matei Ngai. Etha atũnengetwe ĩvinda, lakini, anyway, vatwĩke kwĩtĩkĩla kana maũndũ mo mailye ũu. Nĩ sawa sawa. Vatwĩke kwĩtĩkĩla maũndũ mailye ũu. Mailye ũu. Saa 3:38 ĩsaanĩ ya katano na ya mũthya masaa nja na athiani nĩtawa Boni. Nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Nĩtũsyokethetye.